Croeso'n sesiwn Holi ag Ateb byw a dysgu yn Gymraeg fama gyda Coleg Cambria. Elen dwi a dwi'n diwtor sgiliau a lefel A Cymraeg. Sara dwi a dwi'n tiwtor sgiliau Cymraeg yn Coleg Cambria yn safle Iaw. Helo, Anya dwi a fi yw swyddog cangen y Coleg Cymraeg Cenedlaethol yng Ngholeg Cambria. So felly dwi'n cefnogi darpariaeth cyfrwng Cymraeg a cynnal amrywiaeth o weithgareddau a digwyddiadau mwyn hybu a hyrwyddo'r defnydd cymdeithasol y Gymraeg. Felly, dyn ni yma heno i ateb eich cwestiynau chi sydd i'r chi am y Gymraeg a gobeithio fyddwn ni'n gallu ateb nhw gyd. Mae yna restr o gwestiynau sydd wedi dod o mewn at ni'n barod, felly dyn ni'n mynd i ddechrau gan ateb reina. Felly, y cwestiwn cyntaf sydd genna i fama, sydd wedi dod mewn, ydy pa gyfleoedd sy'n i ddefnyddio'r Gymraeg yng Ngholeg Cambria? Wel, byddai ddeitha chi, mae llawer o gyfleoedd i ddefnyddio'r Gymraeg gyda ni'n Ngholeg Cambria. Mae cyfle i chi wneud eich cyrsiau yn Gymraeg, mae cyfle i chi gael hwyl a chymdeithasu'n Gymraeg, sgwrsio gyda staff. Cyflyd hefyd, os ydych chi'n mynd allan ar brofiad gwaith neu arleoliad i ddefnyddio'ch Gymraeg chi. Felly, dyna chi ddigon o gyfleoedd i ddefnyddio'r Gymraeg yma gyda ni yng Ngholeg Cambria. Sara, os gen ti gwestiwn? Yeah. Oes, nesa, mae gennym ni, ydy'n bosib astudio yn Gymraeg ac yn Saesneg? Yn syml, Cambria'n sefydliad dwyieithog, sy'n golygu fedrwch chi astudio trwy'r Gymraeg yn unig, neu yn ddwyieithog, hanner yn Gymraeg, hanner yn Saesneg, neu gewch chi wneud ambell i seiniad yn Gymraeg, ambell i seiniad yn Saesneg, be bynnag sy'n gweithio i chi, i ddeud y gwir, mae o'n rhoi cyfle i chi datblygu eich sgiliau chi yn y ddwy iaith, a falle o ran y Gymraeg, helpu chi gynnal eich sgiliau chi, fe bod chi ddim yn colli y sgil iaith ydych chi wedi meithrin trwy eich addysg chi. Mae'n ddigon o gyfleoedd i wneud. Lyfli. Y cwestiwn nesaf, pa gyrsiau sydd gyda ni trwy gyfrwng y Gymraeg neu'n ddwyieithog. Felly, dyn ni'n mynd i ddechrau gan sôn am y cyrsiau safon uwch sydd gyda ni. Felly, dwi'n dysgu lefel A ail iaith yn lan y dyfrdwy. A wedyn, mae'r cwrs ail iaith, mae'n gymysgedd o wneud waith cwrs, barddoniaeth, trafod ffilmiau, trafod storïau byrion, astudio dramau gwahanol. Felly mae lot o amrywiaeth i'r cwrs gyda ni. Hefyd mae modd astudio lefel A ail iaith gyda ni draw ar safle Ial hefyd. A wedyn mae Sara mynd i esbonio dyn bach mwy am dyn ni wedi dechrau gyda'n ôl dysgu lefel A mamiaeth, so iaith gyntaf, a wedi cael dipyn o lwyddiant hefyd yn ddi. Mae gennym ni myfyrwyr yn mynd ymlaen i astudio cyrsiau nhw'n Gymraeg yn y brifysgol ac wedi ennill 2,000, dwi'n meddwl, mewn ysgoloriaeth i astudio yn y Gymraeg. A mae'r cwrs, dyn ni wedi cael pobl yn gyfresio gyfer y cwrs bob blwyddyn, so mae hynny'n reit bositif. Ydy'n gobeithio wneith y niferoedd cynyddu hefyd wrth i'r cwrs datblygu. Dyna di'r bwriad. A fel oedd Sara'n sôn, dyn ni'n ffodus iawn, mae llawer o myfyrwyr ni wedi derbyn ysgoloriaeth gan y Coleg Cymraeg Cenedlaethol i byrhau gyda cyrsiau nhw yn y brifysgol gan wneud rhan o'r cwrsnau trwy gyfrwng Gymraeg. Felly mae sawl un wedi llwyddo cael yr ysgoloriaeth flwyddyn yma. Rhywbeth arall dyn ni hefyd yn gwneud ar gyfer y myfyrwyr safon uwch ydy mae cyfle iddyn nhw gwblhau y gwaith bac, sef y bacaloriaeth drwy gyfrwng y Gymraeg. Yn debyg i be dych chi wedi wneud yn ysgol, ond mae o'r lefel uwch pam dyn ni'n gwneud yn lefel A. Felly mae cyfle wedyn i chi byrhau gyda'ch Cymraeg chi gan wneud y gwaith bacaloriaeth yn Gymraeg. Cyrsiau eraill hefyd sydd gyda ni ar gael, sydd ddim yn safon uwch, mae gyda ni, dyn ni'n
cynnig gofal plant, iechyd a gofal cymdeithasol, gwasanaethau cyhoeddus, chwaraeon busnes, celfyddydau, amaethyddiaeth, gofal anifeiliaid, mae'r rhestr yn hirfaith. Mae modd wneud unrhyw un o'r cyrsiau yma'n Gymraeg. Hefyd, dedwch os bod chi yn dod at ni, ac efallai bod chi wedi ffeili eich mathemateg, a bod chi falle angen ailsefyll y mathemateg yna, ond eisiau gwneud hynny drwy gyfrwng y Gymraeg, dyn ni hefyd yn cynnig i chi ailsefyll eich mathemateg yn Gymraeg. Ie, i ychwanegu at hynny, dyn ni hefyd yn cynnig i fyfyrwyr gallu ailsefyll i arholiad Cymraeg yn lle i'r arholiad Saesneg tygau os mae hynny'n trywydd fwy ddymunol i rai fyfyrwyr. Dyn ni yn cynnig hynny hefyd. Os gen ti gwestiwn arall, Sara? Oi. Sorry. Eisiau gyflwyno Gymraeg. Wel, eto, cwestiwn cael ei choli yn reit aml. Mae hawl gennych chi gyflwyno bob peth yn Gymraeg. Hyd yn oed os di'ch tiwtorio chi neu'r aelod sy'n dysgu chi'n ddi-Gymraeg. Mae gennym ni cyfieithu o fewn, tîm cyfieithu da fewn y coleg sydd yn gallu cynnig yr holl adnoddau chi a gwblhau aseiniadau trwy gyfrwng Cymraeg. Gewch chi cyflwyno gwaith ysgrifenedig, cael nodiadau, adnoddau, pwyntiau pŵer, unrhyw adnoddau dych chi angen i gwblhau eich gwaith chi mi gewch chi gael yn Gymraeg neu ddwyieithog. Gawn ni unrhyw asesiadau ffurfiol, anffurfiol, cyfweliadau, tiwtorialau, mentora, cyfarfodydd, unrhyw cymorth bugeiliol, dyn ni'n gallu cynnig hynna i gyd i chi yn Gymraeg ac yn Saesneg neu ddwyieithog, pa bynnag modd ydych chi eisiau fod rili. A dyn ni hefyd yn cynnig yr adborth yn ôl yn Gymraeg, wrth gwrs, y rhan pwysig. Dwi'n meddwl bod ti wedi ateb popeth fan y Sara, sydd angen gwybod. Da iawn, diolch. Mae yna gwestiwn arall ynglyn â pa gyrsiau Cymraeg arall dyn ni'n cynnig yng Ngholeg Cambria. Felly, falle bod angen i chi ddatblygu ar eich sgiliau Cymraeg sydd gyda chi'n barod. Felly, mae yna lawer y gyfleoedd i chi ddatblygu'r sgiliau yna. Falle bod chi jyst eisiau magu hyder i ddefnyddio'r Gymraeg yn eich maes pwnc chi. Felly, mae dosbarthiadau dyn ni'n cynnig codi hyder, a falle bod hwnna i well eich gramadeg neu sgiliau ysgrifennu. A fel mae Sara di sôn, dyn ni yn cynnig y cynllun mentora, fedrwch chi gael sesiynau un i un i helpu chi gyda'r gwaith. Fedrwch chi hefyd wneud cwrs Cymraeg sy'n rhan o'ch cwrs chi i helpu chi o ran y geirfa neu'r ymadroddion sy'n berthnasol i'r pwnc yna. Oherwydd, wrth gwrs, os chi bod i ysgol Gymraeg, ydych chi'n dod at ni, mae popeth newydd, pam ydych chi'n gwneud safon uwch a bod chi angen efallai bach o help ychwanegol. Dyn ni yna i roi cymorth i chi o ran yr ymadroddion gwahanol. Dyn ni hefyd, mae rhywbeth arall dyn ni'n neud i rei myfyrwyr ni sy'n astudio gwasanaethau cyhoeddus. Dyn ni'n neud cwrs heddlu, cynnig y cwrs heddlu'r myfyrwyr yna. Felly, dedwch os bod nhw eisiau yn y pen draw fod yn rhan o'r heddlu, maen nhw'n gallu mynd ymlaen ac yn ffodus iawn, maen nhw wedi gallu cwblhau'r cwrs gyda ni. Felly, dwi'n gobeithio bod hwnna'n ateb y cwestiwn yna i chi. Yndi. Dyn ni hefyd unrhyw werslyfrau swyddogol, werslyfrau cybac, neu pwy bynnag di'r corff, llywodraethu corff dyfarnu, dyn ni'n gallu cael heina gyd yn Gymraeg i chi ar ddechrau blwyddyn yn barod, fel ni'n gallu dechrau yn syth efo'r adnoddau'r gael yn y ddwy iaith i chi. A dwi'n meddwl hwn di'r cwestiwn nesaf sydd gyda ti, Sara, sy'n debyg. Beth nesaf? Fi. A oes gennych chi unrhyw adnoddau neu gyfleusterau ar gyfer myfyrwyr sy'n siarad Cymraeg? Eto, dyn ni wedi sort of ateb hwn yn barod, ond oes di'r ateb. Mae gennym ni banc o adnoddau ar gael yn barod i fynd i chi mewn amrywiaeth o bynciau.
Mae gennym ni rhestrau o dermau pynciau, yn enwedig rhai falle pynciau sy'n newydd i chi fel unau seicoleg neu'r gyfraith lle mae termau newydd yn dod, neu eto cyn mae bwysig yn pynciau fel mathemateg, lle ydych chi angen dysgu termau newydd ond ydych chi'n gwybod nhw yn Gymraeg. So mae rhestr termau ar gael i chi gadw efo chi unau ar-lein neu copi caled, be bynnag ffordd sy'n well gennych chi derbyn nhw. Mae Google Classrooms ni gyd yn Gymraeg neu'n ddwyieithog. Dwi'n dweud adnoddau pwnc neu fodiwlau penodol gael yn Gymraeg. A hefyd, dwi'n meddwl bod Elen wedi twtioed ar hwn. Mae'n gyfle chi gwblhau unrhyw profiadau gwaith neu lleoliadau gwaith mewn lleoliadau sydd yn efo cyfleusterau neu staff sydd yn gallu siarad Cymraeg, cyfle i chi defnyddio'ch Gymraeg yn y gwaith. Sydd wedi holl pwynt profiad gwaith. Hefyd efo allu bach gyrsio, fel mae Ania'n trefnu yn ei aml trwy'r Gymraeg. Dyn ni yn ail adrodd yn hynny chydig bach dydyn, ond oes, mae llu o bethau gael eich yn Gymraeg. Felly, un o'r cwestiynau eraill dyn ni wedi cael, so pa gefnogaeth fysach chi'n cael fel myfyrwyr, fel dysgwyr sy'n astudio'r pynciau penodol neu'n Gymraeg? A dyn ni yn ffodus iawn, mae gennym ni dîm Cymraeg sy'n gweithio ar draws pob campws, mae 5 safle gwahanol gyda ni. Felly, dedwch os ydych chi wedi astudio trwy gyfrwng Gymraeg neu'n ddwyieithog yn yr ysgol, fedrwch chi barhau wedyn i astudio'n Gymraeg gyda ni'n Holeg Cambria. Mae llawer yn cyrsiau ni yn cael ei gyflwyno'n ddwyieithog. Mae sawl un o'r tiwtoriaid, yr athrawon yn siarad Cymraeg ac yn dysgu'n ddwyieithog. A mae hwnna wedyn yn rhoi cyfle i chi barhau i ddatblygu eich sgiliau yn Gymraeg a'n Saesneg. Felly, oes, mae ddigon o gefnogaeth gyda ni fel adran fama i chi gwblhau eich gwaith yn Gymraeg. Mae'n cwestiwn am yr elfen gymdeithasol dyn ni'n ei gynnig newydd o drwodd. So, y cwestiwn ydy beth am gymdeithasu yn y Gymraeg. So, felly, yn ei gyfanrwydd dyma ydy rôl fi. So, fel swyddog cangen, dwi'n cynnal digwyddiadau cymdeithasol ar draws y 5 safle'r coleg, a dwi'n cadw mewn cysylltiad efo'r myfyrwyr trwy ein cyfrifon cyfryngau cymdeithasol am y digwyddiadau yma. Dwi'n meddwl fod yn bwysig i gymdeithasu mwyn i ni dod i adnabod ein gilydd a creu ac adeiladu cymuned Cymraeg yng Nghambria. Mae'n llawer o fanteision o fod yn rhan o gymuned, dwi'n meddwl, ymhlith rhain yw mwynhau drwy profiadau a mynychu digwyddiadau cyfrwng Cymraeg sydd yn digwydd yn ein cymunedau leol. Adeiladu'r perthnasoedd efo pobl sydd o'r un gefndir a iaith â ni, cefnogi'n gilydd ac yn bwysicach na ddim byd hyrwyddo'r iaith a diwylliant Gymraeg. Felly, yn wythnosol, dwi'n cynnal clybiau anffurfiol ym mhob safle yn ystod amseroedd cinio neu ar ôl oriau coleg. Mae hwn yn gyfle gwych i ddysgwyr sy'n siarad Cymraeg i ddefnyddio a datblygu eu sgiliau fel dyn ni wedi sôn, trwy chwarae gemau, gwrando ar gerddoriaeth, chwarae quizzes, a hyd yn oed trefnu digwyddiadau gan bod hwn yn gyfle gwych i gymdeithasu. Mae teimlad o fod yn rhan o gymuned yn holl bwysig, dwi'n meddwl. Felly mae cynnig y cyfleoedd yma i fyfyrwyr fod yn rhan o gymuned Cymraeg yn fanteisiol, fel eu bod efo profiadau coleg nhw yr un mor positif a chynhwysfawr a sy'n bosib. Mae'n bwysig i ni sôn hefyd am yr cyfleoedd cyfleoedd ariannol sydd ar gael i siaradwyr Cymraeg. So mae'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol yn cyflogi llys genhadon. So mae myfyrwyr brwdfrydig yn cael eu penodi ar bob safle, a'i swydd nhw fel llys genhennad sy'n rigol yn y Gymraeg yw eu cefnogi gwaith swyddog cangen, sef fi, a hyrwyddo cyfleoedd cyfrwng Cymraeg a dwyieithog sydd yn y coleg. Dwi'n meddwl mae'n cwestiwn arall newydd o trwad o ran
beth yw gwerth astudio trwy gyfrwng Gymraeg? Efallai bod rhai o'n chi'n dod i'r coleg a chi'n teimlo, dwi eisiau newid a throi neu gwaith trwy gyfrwng Saesneg, neu efallai rydych chi'n teimlo fwy hyderus wrth gyflwyno eich gwaith trwy gyfrwng Saesneg. Ond y peth pwysig a fi nodi dwi'n meddwl ydy bod y cymorth yma ar gael i chi. Un peth i ddeud wrth bawb yn bennaf, os ydych wedi astudio yn flaenorol drwy gyfrwng Gymraeg, mae gennych chi sgil arbennig iawn, 2 sgil gwerthfawr sef y 2 iaith. Mae cyfleoedd ar gyfer ysgoloriaethau, fel dwi wedi sôn, mewn addysg bellach. Os ydych yn gwneud eich cwrs yn rhannol drwy gyfrwng Gymraeg, enghraifft, nes i wneud rhan o'n cwrs prifysgol fi drwy gyfrwng Gymraeg a nath y Coleg Cymraeg Cenedlaethol feddiannu i wneud hyn. Enghraifft arall o ysgoloriaethau mewn Coleg Cymraeg yn ei gynnig ydy ysgoloriaethau chwaraeon. Felly mae myfyrwyr chwaraeon neu prentisiaid chwaraeon yn cael ei ariannu dwi'n meddwl 250 am wneud rhan o'r cwrs drwy gyfrwng Gymraeg. Felly mae'n bwysig eich bod yn manteisio ar y cyfleoedd yma a gwneud y mwy o'r sgil rydych chi efo. O ran cyfleoedd swyddi, mae cyflogwyr ym mhob man yng Nghymru a thu allan i Gymru yn gweld y Cymraeg yn sgil gwerthfawr yn y gweithle, yn enwedig mewn meysydd fel iechyd y gofal neu gwasanaethau cyhoeddus. Mae siaradwyr Cymraeg yn cerdded mewn i swyddi gan bod nhw efo'r sgil gwerthfawr yma. Mae'n werth nodi fod 40% o swyddi yng Nghymru yn gofyn am y gallu i siarad Cymraeg a Saesneg yn ei disgrifiad swydd. Felly, yr ateb i hwn rili ydy, fel dwi wedi dweud, bod gennych chi y 2 iaith, y 2 sgil rili gwerthfawr. Fel rydych chi llawer fwy tebygol o gael y swyddi, felly manteisiwch ar bob cyfle. Yn ychwanegol, mae 11% fwy o dal yr awr os ydych yn deall, ysgrifennu a darllen Cymraeg sydd yn ganran enfawr. Un peth arall efallai nodi yw efallai fod llawer ohonych chi wedi bod i ysgolion cyfrwng Cymraeg yn flaenorol, ond yn dod o gefndir lle rydych yn siarad Saesneg adre, a wedyn teimlo efallai i barhau eich addysg bellach drwy newid i'r Saesneg. Ond mae'r tîm Cymraeg yma i'ch cefnogi chi a helpu chi datblygu ar y sgiliau yma. Os ydych chi wedi bod mewn addysg ers bit, 2 mlwydd oed drwy gyfrwng Gymraeg, mae'n bwysig cadw, datblygu ac ymarfer yr sgiliau yma. Fel dwi eisiau wedi sôn, mae cefnogaeth ariannol sylweddol i myfyrwyr sydd yn gallu siarad Cymraeg. Mae'n bwysig iawn felly bod chi'n manteisio ar y cyfleoedd yma. Felly, enghraifft, os chi'n cychwyn efo ni ym mis Medi ar cwrs lefel 3 a byddwch yn astudio am 2 flynedd efo ni ac efallai'n bwriadu astudio ymhellach i brifysgolion. Mae'n bwysig i fanteisio ar y cyfleoedd ariannol yma oherwydd ei fod yn profi eich gallu chi i astudio drwy gyfrwng Gymraeg. Llwyth o wybodaeth i gymryd i mewn. Gymraeg hefyd. Sori Sara, ti'n mynd i ddeud rhywbeth drwy'ne? Oed, sori, mae'n edrych chi bach o delay. Sôn am werth y Gymraeg a'n astudiaethau pobl. Dyn ni rwan fel coleg yn gweld cyn-fyfyrwyr yn dod nôl a dyn ni'n cyflogi nhw oherwydd bod nhw wedi cynnal eu sgiliau Cymraeg nhw. Dyn ni yn stryglo cyflogi siaradwyr Cymraeg a mae o'n neis gweld y ffrwd o gyn-fyfyrwyr yn dod nôl mewn oherwydd bod nhw wedi buddsoddi yn eu sgiliau Cymraeg nhw. So yn sicr fel Mania'n deud, mae o'n fantais enfawr wrth chwilio am waith. Ydy, dwi'n cytuno. Hefyd, Anna, wyt ti eisiau sôn am, mae'r rhai o'r tripiau wyt ti'n cynnal, oherwydd mae bron yn ddiwedd flwyddyn i rhai o'r myfyrwyr ni nawr, a bron yn ddiwedd y cyfnod aroliadau iddyn nhw, ac i ddathlu hynny, dyn ni'n dueddol o roi tripiau ymlaen ar ddiwedd y flwyddyn. Felly, beth sydd gyda ni ar y gweill ar gyfer wythnos yma?
So os yma gen ni rhywbeth really exciting yn dod fyny. So dydd Gwener, dyn ni'n cymryd ein myfyrwyr sy'n astudio trwy gyfrwng Gymraeg i Bounce Below. A wedyn dyn ni'n mynd am pizzas, gobeithio fydd y tywydd yn neis fel mae wedi bod heddiw i Betws y Coed. A fel nes i sôn, dwi'n teimlo bod o'n really bwysig bod ni'n rhoi yr elfen cymdeithasol yma fewn i rhoi cyfleoedd i fyfyrwyr ymarfer yr iaith a ymarfer y sgiliau tu allan i coleg, fel bod nhw'n ddim yn colli y sgiliau gwerthfawr yma. Dwi'n cytuno, mae'n holl bwysig i myfyrwyr ni bod nhw'n sylweddoli bod nhw'n gallu defnyddio'r Gymraeg tu allan i'r coleg, ond hefyd bod nhw'n gallu cael hwyl gyda'r Gymraeg. Tripiau dyn ni wedi bod ar blaen, dyn ni wedi bod i Glan Llynisa, lle wnaethon ni gael amrywiaeth y bethau, o gaethon ni sesiwn yoga, gweithdi celf, neu bach o clocsio, pizzas eto, creu pizzas a bita nhw. Mae rai bod hwnna'n thema gyda ni. Mae pawb, dwi'n meddwl, sy'n ifanc yn hoffi bita pizza. Dyn ni hefyd wedi cael gigs amrywiol gyda pobl yn dod mewn y perfformio mewn y coleg gyda ni, ond yn ogystal â hynny, dyn ni'n mynd i'r theatr a roed y profiad o weld pethau'n fyw i'r myfyrwyr hefyd. Oes yna unrhyw gwestiynau eraill? Felly, os ydych chi wedi sylwi, mae'r holl fanylion wedi bod yn ymddangos ar y sgrin. A wedyn, dedwch os bod ni'n gorffen heno a bod chi'n meddwl, nes i'n cael cyfle i holi cwestiwn, mae modd i chi gysylltu gyda ni. Hefyd, mae'n holl wybodaeth am yr adran Gymraeg ar y wefan, Coleg Cambria, ond hefyd mae'r manylion ar wylod y sgrin i chi. Ydych chi'n siŵr sy'n neb eisiau holi cwestiwn? Arall? Pawb yn swil? Neu mae pawb allan yn mwynhau'r haul? Ie, ella. Oes rhywbeth arall gyda ni ychwanegu, dyn ni heb sôn neu dyn ni angen ail sôn? Dwi'n meddwl ella just gofynnwch ydy'r peth pwysig hefyd, peidiwch â bod ofn i gofyn am y cymorth, peidiwch â bod ofn a meddwl bod chi'n bod yn boen trwy gofyn am eich gwaith trwy gyfrwng Gymraeg, bod hynny'n gwaith cartref, aseiniad, arholiad, mae'r cymorth yna ar gael. So, just siaradwch, cos mae'n gymaint ohonyn ni yn hapus i helpu chi a rhoi cymorth i chi. Ania, mae hwnna'n bwynt dilys iawn. Chymod, os dim ond angen gofyn, mae gen ni dîm yma sy'n arbenigo fel bod chi yn gallu cyflwyno'ch holl waith yn Gymraeg neu i ofyn am unrhyw beth yn Gymraeg. Mae'r tîm yma yn barod i helpu chi. Wel, oes yna unrhyw gwestiwn arall? A dwi'n teimlo, mae yna mwy, dyn ni'n bob blwyddyn, dyn ni yn cael mwy a mwy o fyfyrwyr Gymraeg yn ymuno fel coleg.